leng in ka lungsunga. Lengvai chate choldona mun na len a chu. Neihil in a um chan. Lei gentheina a ka len lai hin. A loupi je thu hi. Thina lui gal ka kai phat le lungset ka pan. O eina lamton te. Lungdon mitlhi sona bai tante. Ho toh vahchoina chim talou ding. O chumun lhun ding chu. Goldeite na ngah nai. Na masanga na lhem lha dingin. Isei phat sang uvin, ana chal lheh jeng tan. Ipi hile program hi pat ding lang ana ngaito hitin, thalanga ho jong tong jing uvin tin, eiho kichai toh amaho ana lhai, ana lai chai, amaho ana kisah chai, hung kitoh chet dinga kho program kahin tol ding ahin. Tu jingkah hiche lai insung, khosunga, mitsin khojin alhun hi, eiho leiset mihemte hin, tahsa a hi thina ichan teng uleh vangse ikisa mama uve. Ahinla, Bible toh kitoh a lhagao langa vet dinga chu, leiset mihem kingai jeh a hi vangse kisa ahin ahivangin la, avangpha jo, hithei a i um a, ilungdamsa, sopi u le nao, khosung vengsung min ahin op thei hi. Vangpha chungnung ihi ahi ti hi isuhmil lou diuvin tua seinom in. Koi tabang chu, alung jong op thei louva, thina melse, atahsa jeng jong mupha ahilouva, asopi u le nao chengin, apohnatna bana, kaptan thei talouva, alung jeng jong kimu jou lou mihem tamtah aumna leiset chunga hin. Eiho hi, tuni kho hin inu, ipiu, i u, ininu hi, hi vangpha ahin. Hiche ama lungdamsah um a, sah le lhanga, khosung mi, houbung mi, u le nao, dih le vai a hung kalsong ho jouse, Pathen in damsel a, athite thipi thei ding le oppi thei dinga damna eipeh nalai jeh uvin Pathen thangvahna ipe masa uve. Tu jingkah, nu Let Nemchalhai lungdamsa lhahdohna kin gon program hi khatvei kahin simlhah ding, kahin simlhah chai teng le, program ina musoh kei diu ahin, hiche jong hi mangang tah a kibol ahi jeh in, tahkhel, sutkhel aum sausau in, hiche hi ina hetthem diuvin kahin temin, Minister Reverend Lunkholal Haokip, Central Church Tuibong. Aphat date hi ahile 3rd January 2022. Phat hom ding Pa Kaisi, Youth Department Chairman, keima kahitan. Phat pat taona mang ding Pa Dolet, Houbung Treasurer. In neite phat hung hintin, aban teng le pute phat, Pu Songam Mate in hin lan tin, Village Authority phat hintin, aban kit teng le houbung te phat, chule in muna pat lhahdohna chule thivuina kin hi Minister pan in mun a lhahdoh na a kona, lhan a thivuina chan gei ahin kilah ding ahitai. Ahinkho thusim hi chomcha ana ngai leu hen. Late Nemjalhai hinkho thusim. Late Nu Nemjalhai hi aum talou. Late Chamkhojang, hiche kitar a chun Chonkhojang akipeh in, insung mite a kona suhdihna chu Chamkhojang joh hiding ahi. Mate le Late Meikholam Mate chate lah a, ali channa ahin, nisim 13, lha 9, 1956 kum in, Zalenbung Ukhrul a ana pengin ahi. January 13, 1977 kum in, Pa Paokholet Haokip toh, Thawai Village, Ukhrul District a ana kicheng lhonin ahi. Nisim 19, lha 9, 1973 kum in, Pastor Holthang khut in baptize ana changin ahi. Adam lai in houbung sung hihen, khosung veng sung hihen, vetton thei tah le pontho tah a panla jing minu khat ahi. Pathen goupeh lai gilga ho, anuja ho hi ahin. Khatna a Late Vahneilhing, nina a Nu Lamkhotin, thumna a Nu Lamkhohat, lina a Nu Hatneichong, ngana a Nu Hatneikim, gupna a Golhang Khailun, sagina a Nu Nengneilam, getna a Nu Chongneithem, akona a Nu Vahneining. Nu Late Nemjalhai hi achesa October 2021 lha kichai lama pat chun typhoid natna a konin ahung dammo panin hospital mun chom chomin adamdohna tei dingin jochanin insung miten ana kipuiyin, hinlah anatna hi phatlam sangin akhohse cheh cheh in, hitichun in mun a jen thei dan danin akijenin damdoh jou deh talouvin, nisim 2, lha 1, 2022, Sunday ni dan, pung 9 le minute 5 jan lamin angaicheng dalhan alei hinkho ana lha tan ahi. Hichu chu ahinkho thusim chomcha, inu ipi uva thusim iga het thei hintin, program ana lut u hitin tuhin, phat jouse Pathen khut a vopsahna le lhandohna, phat patna taona mang dingin Pa Doulet kakouve. Pi ti ho jouse, i phat ho le i mo jouse Pakai a kilhandohna keiman taona in nei kate, kigin soh kei u hite. Van le leiset hin sem a, kihou jouse jong eisem a ka Pau Pathen. Hepa, hin batan tunin hiche insunga kanu eidalhahna chung uva katao ahi. Hilai hi neokhat kahin khelto ahin. Inneite phat le pute phat chu kahin exchange ahin. Tuhin pute phat, Pupa Songam Mate a konin phat ana ngai te. Ajeh chu ipi jeh a kipah ham, kipah ham kati ham, iti le chun, ilennau leiset hi ihesoh kei uvin. Abang le ipot thei lou. Tulai thusoh ipi ipi asei vang ahi ji toh. Ivangpha uvin, ijon kho thei a, ihung jeh uvin, hitobang phat pha, phat hoi, eipe pau, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe masa nahi. Chule abana, aumin. Abana nu hi hiti kit le, Burma gam a ajin ahin, ahivangin, ajin aina a chun, cha pasal ijat ham khat anei kit in, natah in, akhangthah laitah in, aleiset hinkho adalha kit in. Abana, Pasonga nu jong hi, hiti chun matah in kasei khel e. Abana Khailun nu jong hi, matah in adalhah tin kagel in ahi. Non, uti nagel ham vang kahe poi. Pathen thilgon ingai tan tin, eihon ipi seitheina, boltheina nei pouve, apha chu apha jeng in, akichai chu akichai jeng in. Isopinu chunga lhung hi, Pathen thutep dungjuiya vannoi chena hi bouve. Gel thupi hi ve. Avangpha hi. Ajeh chu ipi a vangpha ham tile, leiset mihem a hin vaihom ipi ham a igin vaipoi uva, ikisah lel jing u. Ama hi nomtah a khoi phalou a um tai. Hijeh chun jongle thi pha thi, mi vangpha hi. Tulai thi ahi cheh vanga, atal a dah a thi, amel lomna kibol jat jat, thina jat jat um ahi tai. Choi ngaito le, in luma thi hi mi vangpha hi. Hospital a thi jong khu mi kom kha adei, kei vang kadei lou. Ajeh chu insung idalhah a, mi chom a ipot le in neilou, chaga thi a kithi. In mama hi kithi le ti hi katup mai hei kei jong. Chun le kasei a jong le tuni nikho a dinga chomcha sei ding kati, kasei sao val ta, kakithopi lou. Hichan hin chai tangin kate, seikhel le, seikhel le lom le, Pakai minin ngaidam ute, kakipah e. Te phat ana kichai tan. In neite phat kahin pe ding ahin. Pute phat chu Pu Songam Mate tia kisun jing ahin. Ama bou ana hin lah ahin. In neite phat hi min kisun lou hi jeh hin, amang thei ding ho, amang dia lom ho chu, aban ban in hung kitol leu chun pha jeng inte, tun in neite phat kape e. Nupa hina rola, tucha hina rola, inko hina rola, nu le pa hina rola, hung ho jouse. Thilha kin theipa hung Pastor Pu, Gandhi Women Department ho, thalheng a hung ho jouse, nabonchauva chunga kakipah lheh jenge. Kalung hot ni ahin, nei kipapi talouvin kalung angam e. Kei hi pasal tabang behseh lou kahi. Mithi neosa kache a kalhi soh hi. Numei tabang. Ahivanga chu kagel a le, in neite lhiso kasoh kagel e. Tunin, tua themkhat kasei nom e. Apen hi, ang dammo ti hin, nom nom a dammo, tui cha thal tho, ahila hampa ho jong abo tho, en jong ahon tho. Pui ding kasei le, aran. Hiche jeh chun achanute Changneithing koma pui ding kati. Tuibung langa apui ding. Aneh le ahung phadon sam phadon. Ahung tha nep kit tabanga chom kit jeh chun apui kit in. Ahile. Aphadom hiu tabang aum in, ahivang apha pai poi. Hiti chun ahung na lhudan a ahung um phat hin, Emmanuel Hospital ti te, ilhang hoi uva khun. Kei jong hiche nia chu kache poi, apui jou ve. Ache uvin ahile, doctor pan sitna na um ding ahi, ati. Ama sitna um ding nom pon. Mi jong la kam thei ahi, sitna um ding nom pon. Lou ho ahin gotpi uvin, hiti chun in a akijen in lou anei. Ahile, lou akichai tan, aphachom pon. Treatment nung che kitna a khun, kagel in ahile, nung chena a jong chu, advice bol lou uva chu, mun khat na chu che tei ding ti chu kitup ahi. Neojal lengkhom, nilhah phel vel jong che hithei talou a aman. Kaikhom mang chu iman tup sah chat uva. Kaikhom kichai chan lengkhom la khat ni ham asah u chu. Keiho chu lekhom a pang lou da kei ta. Nga khat le ni bep sa u kei. Hicha chu i chan da lou, hitobang hi ahi jeng ahi. Ama chanchin, ama thu, a chanchin thu i het nom ding jeh a ka sei hin tin. Adang ho hi, ka nunga, chate naote ho ding hon, hin kisei ta u. Ka kipah e, hun, mipi te ho jouse chunga. Boina hahsatna mun. Mongkot khopi a sema Pu Haosapu le atohkhompi ho hin, chule houbung langa, houbung lamkai ho nahiuve. Jan lha pat a, lenkhom bol ding hen lang ipi jongle, chuche lang nadalhah uva, insung boina tu geiya hi nahin chelhahpi jal uvin, Haosapu ahin, chule atohkhompi ahin, chule houbung lang ho hin nabonchau chunga hin kipa thu kahin phong in ahi. Khulanga Johar a kei kache ding ahi ta, henge henge Pastor pu kipa um behseh na nalhung in kati. Gambih in jong, tunin Gambih nute hon jong, ijou houlim abol uvin. Chule, hitobanga, thina man hijongle, kilim khom a jong va, pute jong, phatecha tute chunga ahung a, ahoulimna dingdoh tah a houlim jeh a chu, kei jong kakipah in, chule u le nao, koi tobang jong, ana lungboi boi jong na um maithei u ahin, chu jouse jong chun, i pute houlim a kona chu neihet diu ahitai. Thu le la tampi ana um ahipon, kingailutna jal a chu, hiche i pute uvin, hei, ka sopinu hi, damsel in, vui thei nauvin ati teng, eiho a chu, hiche kal a chu nom um lou hi, i custom a hi. Hijeh a chu kei jong pute chunga kakipah in, houbung ho chu, in jong hitobang program neigonpeh nau chunga kakipah uvin, keiho hin ahi jeh le. Tuti tah mi lah a gasei, gakam tam behseh mite jong kahipouvin. Hichea Khailun jeng jong hi veleu chun, acheng hon nahet diu ahi. Natoh ding kitoh jeng kei a chu timo um khat kahiuve, keiho hin dan hi. Ahinla Pathen lungsetna, Pathen thilpeh khat na hi, mi lungthim se behseh te vang kahipouve ti chu, ahung kikhom mi jousen neihetpeh uvin lang. Mihem hi akithoh lal pen chu, ipi ipi sei jongle lungthim se ho hi kithoh lal e. Gil chom che ahi, hijeh a chu ama jong. Phat aman thei ding ham jong kagel thim na man nom lou le la, kei phat chu, chan chu hin tin kasei kil um le, kasei val um le ngaidam tauvin, kasei nom e. Lou ding kati, houlim lou ding kati ahile. Tuna kahoulim lou ahile aphat um talou ding ahi jeh a chu. Kahung houlim got ahin, ipi hijongle, tuni hin, thi ni, ahiloule dan ni nikho hijongle, adamcheng Pathen in, tunia, akapte kapi ding le, alunghemte lhamonpi thei dinga, mi jat eikaikhomsah jeh uvin, amasapen in tabang phat pha eipeuva Pathen thangvahna kahin pen ahi. Kei hi atamjon neihet lou diu ahin, ga kisei jing leng. Tunia ana mollimnu, kapinu, inu, achate mi get lah a, alenpen nu vangin, ahinkho ana bei tan, hijongle tua adam lai cheng numei sagi pasal khat lah a, atahpen nu loipa kahi, ti chu ga phondoh ahi. Tunin kangaito ahile, aham lou vanga chu iga che ahile, ahoulim in, ama jah kham bep in ahoulim in, mi jong ve pon. Ama jah kham bep ma chu ahoulim ahin, thilse chu asei lou ahi. Hichun achate atute ho jouse hi eilungset soh keuvin, eingailu soh keuvin, adeh deh a mongjang a um lai uva chu a in neo ahin, kakisuhkhom soh keu le a in eiket lou ahi. Chea chu gangtah a in asahna dinga hi, no kit a kano uva chi hi, kanu lampa toh kahung kitho uva, kahin sahpeh uva ahile. Alen alen in kahin sadoh tauvin, Pathen jal in, tua hi, thakhat chetna kahung kisuhkim kit uva le, eiket kit lou u ahitai. Ahinla aman eina dalha ta jongle, tuni in, kapu Pau ahin, Lulun ahin, kapu Lun u ahin. Ama hi, ipi ti sei ding ham. Kakinepna bang u ahi naipon, kamo kasa lheh jingin, hichun tuni in, Aman jong lunggel thah nei ding ti hi kaseidoh nom kit ahi. Ama dammona chungchang hin tunin kangaito na hile, aboipi loi khat jong kahi jeh in themcha khat kapan sei jongle, kapupan sei jongle themcha khat kaga belap nom e. Ajeh chu thu kisei dan hi kaja ahile kei khat loi hin, apao in ajen poi, ahilouleh insung miten ajen poi, athisah ahi ti pou, mihem lunggel ngaitona kibah lou dan chi chu ahi in na. Ajeh chu ama hi ahung dammo tan, sot tah ahung dammo tan. Ajeh chu ama hi mi thohhat ahi jeh in, itobang dammo jongle kadammo e ti khalou ahi na. Adammo jongle doctor a cheu te tile nomlou ahi. Athoh tuntun ahi, ahinla athoh jou lou phat na chu insung mite in Emmanuel Clinic a kapui uvin, hiti chun amaho in test abol uvin le typhoid ahi tiuvin, ale typhoid lou chun ajen uvin ahile, aphatchom poi, lhakhat la lhing ding hitan, hichun aphat lou phat in, a check up alhin phat in, eilah peh u ahi taitai, lungmong sel a Pathen joh ibel kit uva, nu neilou te nu, pa neilou te pa, cha neilou te cha, Pathen inei khah u chu, tuna hi ibel uva, insung mite jong lungmong tah a, i Pathen joh chu ibel diu ti hi insung mite jong Pakai mina kan tep kit ahin, naote ho jouse jong kaven ahile, apuna thei lheh uve. Hijongle tunin kap kap jongle inu hi hing talou ding ahi. Hichun, ikah sang uva chu tuna hi, van khopi a ikimuto na ding joh uva chu leilam a joh hi thilpha ibol diu ahi, ti kaseidoh nom in, chuteng le tuni in, adeh deh in, achaina kaseidoh nom chu hi ahile, kapu ahin, kapu teni ti tang kate, Lulun le apa bouseh hi, hinkho ahin man lhon ding kagel a lhahsa kasah in, hichun ahung kikhom mipi ho jouse in, amani dingin taona nungdel ute ti chu achaina kaga sei hi, seikhel um a le, Pathen min kingaidam hite uve, kipah e chan stan. Hichan chun ahitan tin, tuhin VA Village Authority te phat ga peu te. Isopi u, Nu Nemjalhai, a insung mite toh, khosung mite dalha a, achena ding don, don dinga kikhoh a, ama lhahna a hung kikhom, khosa kholang, chuteng le mun chom chom a hung kalsong jouse, khosung mi le Village Authority lhenga, nabonchauva kipa thu kasei nom e. Chuteng le, khosung mi ho jong, kisei ngai tah a, jan lha kona khovah geiya, ito khompi uva. Achaina lang inai cheh cheh tauvin. Houbung te phat kahin pe ding ahin, hiche houbung te phat hi. Houbung sunga hin department chom chom aumin, hijongle abona, agomkhoma houbung general in phat ahin lah ding ahin, tuin houbung te phat kape. Akhatna le amasapen pen a dingin, houbung thakhel a, houbung te phatna dingdoh thei a, eikoi, damna eipe, phatpha eipe, Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Ai jouse hi, hitabang mitjin khojin tote ho chunga hi aman la lou a, athona hi thilpha bolna kithopina a kinei ahi. Ti pa hi, tuni in kaseidoh nom kit in ahi. Chuteng le, hiche na bana chun, ningkum kum masa lang local a kana um lai u chun, hitabang insunga mitsin khojin tu aum ahile, department hin themcha cha hijongle, bolthei khamkham in, tin ama department kiphalna dungjui in, akibol in, thilpeh jong akinei in, chuteng le sum le pai neocha cha, themcha cha hijongle, akibol in, ahinla hichepa hi, ningkum, houbung assembly chun, ahung kihei lamdang in, ahung kikhel lamdang in, hichepa, hiche ibol pau hi, department dang dang ho hi, bolsah dau hitin, houbung in, hitabang mitsin khojin tote ho hi, asum in 10,000 in, kithopiu hitin, hiche chu department jouse, hoptha sah u hite, ti hi kahin chepiu ahin, Hiche hi tuni chan a kachepiu ahin, tuhin mabana KBC a hung kium tan, Assembly hi kanei kit diu ahin, hiche a hi kahin pohdoh diu, hiche a hi kahin suhlamdang maithei u ahi, ti pa hi mipi ho het dinga kahin phon hin tin. Chuteng le hiche na bana chun, hiche chungchon a chun, nute hin amahon achom mong mong in, hitabang mitsin khojin tohte ho, lung, lhankong tomna dingin pon kangna. Hiche hi amahon nikum, kum masa lang jong chun abol uvin, tuni chan gei hin achepi uvin na. Hiche hi nute hon athilpha bolna u khat ahi, ti pa hi kahin seinom ahin. Chuti. Phat chaina mong mong ahitan. Houbung te phat chu houlimna phat achaina ahitan tua hi. In muna kona lhahdohna kin chu hung kinei diu ahin. Hiche masanga hin vahchoi la khat sakhom leu hen kadei in. Lakhong bul hon leiset purin kiphel jongle tila chu ana hol uvin lang. Hichu sao hitin isah chai teng uleh, in muna patna lhahdohna a lhan chan geiya mopohna la ding minister pa phat kahin pehdoh ding ahitai. Chujongle kadin lah lah lou in, tuni lha program kichai teng le, in neite suhulupna dinga lasah lenkhom hi khanglaite mopohna hiding ahi. Ti chu ana he vo. Pini bon um ding u hitin, leiset pon kiphel jongle tila chu sao hitin achai chai le minister in phat ahin kilah ding ahitai. Khopi hoitah chu keiman kanei nai. Pakaiyin asem Zion chate lenna. Hichu katonsot in. Leilung ngainan puimang khan nate. Damlai nikho ngaichat thil atam e. Pahbang ihinkho mollep ding toncha hi. Pakai natong ute. Nilhum kon vaichim phat ahitai. Vantil te le mitheng che masa hon. Houpi le bazar thon eina ngah jing ui. kilamto ding. Pi hoi bon un tou hitin. Tuni nikho kum 2022, nisim 3, alha, lha 1 nikho hi, nisim 2 nikho chu, chulai muna inneipi, Pi Nemjalhai, ama dinga khat chu ana hitan. Hiche toh lhon chun tunia akin adong ho kitup chena lhadoh thei dinga i um jeh un, Pa Pathen thangvah in um hen lang, tunia hitobang kin gona ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, Pa Pathen in phatthei eiboh cheh un hen lang, chule insung mite ho jouse Pathen lungmonna chun eiumpi cheh tau hen. Bible mun khat hin simdoh inge kating, chujou tengle tahdohna kin bol u hitin. I simdoh diu Bible chang chu hile, Corinth thot khatna bung 15 chang 20 a pat hin simsuh inge kating. Ahivangin tun Christa chu a imu ho lah a aga masapen in apangin, athi ho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihem a kona thina aum jeh chun, mihem a kon maman thokitna aum tan ahi. Ijeh inem itile, Adam a mi jouse athi banga chu, Christa a mi jouse hinsah a um ding ahi. Thina, chonsetna jal a thina kiti hi ahung lhun jeng vangin, Pakai Jesu Christa vangin, ama tahsan jouse a dingin, leiset a thina jong hi tonsot a ihin theina diuva kot eihonpeh u ahung hitai ti imu thei jal un, thina mi jouse chunga chang hijongle, Jesu Christa tahsan ho a dinga hin nunnopna, kipana nikho ahi ti chu Pakai Jesu jal in iphondoh nom un ahi. Corinth a hin thil thum bouseh, tahsan chate thina toh kisai a thil thum bouseh Paul in Corinth mite aseipeh. Thil thum ana veu hitin, amasapen tah in tua ihin simdoh nauva chun, Christa chu a imu mil ho lah a amasapen ahi, ati ahile, tahsan chate a dinga hin thina kiti hi a imu mil ahi ti imu uvin ahi. A imu ho chu itobang hung hi diu ham itile, nikhat ahiloule phat khat le hung khang diu ahi tina ahi. Chapang ho, naosen ho, a imut theilou a hijongle anu hon alung anom pon, a imut thei teitei na dinga a oi, a oi uva, la asahpeh uva, a ang sunga a oi uva, a anga asip tup uva, ahung imut phat tah le amaho jong alung u kipah ahin. Chuteng le ahung imut nauva kona, a imut chimset teng le ahung khah kit uva, hiche teng le khun anu akipah kit ji ahi. Hiti tobang chun, tahsan chate ho, Jesu Christa tahsanna neiya thi ho hi, Pakai Jesu Christa ang sunga nomtah a aki-oi imu ho tobang ahi, hinkho nomtah chang ahitauve ti chu Bible a imu thei jeh un, Pa Pathen thangvah in um tahen. Amaho hi Pakai ang sunga nikho khat teng le hung khang kit diu ahi ti chu imu uvin ahi. Anina in, chang 26na a chun, gal nukhah pen thina ahi, hijong chu asuhmang ding ahi. Ajeh chu aman ima jouse athunoiya aumsah sohkeiya, akengto noiya akoi ahitai. Leiset a ahung peng taphot hin bat anei lah a alen pen gal asat dinga anukhah pen chu thina hi ahi, akiti in. Hijeh chun hiche hi tahsan chate a dinga thina kiti hi galjona loupi ichanna nikho ahung hitan ahi. Pakai Jesu Christan gal eijopeh uva, thina hi aman akengto noiya akoi phat chun, eiho a dinga hin kichat tijat le manthahna ni hilouvin, Pakai jal a galjo nikho ahitai ti chu imu thei uvin. Tunia inu, i unu, i sopinu, ama jong hi eiho jouse sanga anasatna le a senior na, eiho jouse sanga athupina chu ipi ham itile, eiho jouse in ihet khah lou lai u, ama hin gal anukhah pen hi ajo ahitai. Jona chang, loupina chang chu ahitai. Hia chu jana chang ding dol ahi ti chu Pakai mina iphondoh u hintin. Ajona kheh a dingin chang 36na a hin ahin sei kit in, Vo lungthim bei, nangman muchi natu chu athi loule akeh poi. Aban jong chu umnan, hijongle hichan chun ngau hitin. Ajona kheh a dingin, tahsan chate ho thina hi, muchi chivo, anche louhing kitu a, chuteng le ahoh lui, aponung antum keh a, hiche a athi teng le athah a ahung dondoh khang hin, athi lou ahile, amu hina ahi, athi lou ahile, adon thah aum ngai poi. Anche louhing thil kitu toh atekah in ahi. Hiche hin tahsan chate ho hi, hiche a muchi kitu toh akitekahna hi, leiset a dinga hin athi hita jongle, vana Pa angsunga hi hung kehdoh ding ahi, tina ahi. Hijeh chun, tunin, eihon me ikitu uvin, ahung kehdoh kal ingah lel uvin, tui ichap uvin, ahon, alei ho isutheng uvin, pahcha ho itu teng u jongle, hitichun tui akichap in, bong eh lei akikoi in, jingkah nilhah in, nisa a akitung in, jingkah lam ahi, ninem lang le, nisa a akitung in, ni aham teng le, akilalut kit in. Iti tah le ahung kehdoh in, iti tah le ahung khang in, iti le ahung pah dem, iti le ahung ga dem, ti hi phatseh a kingah lel jing jing a, kive ve jing, kilung vul vul jing khat chu ahin. Ahung kehdoh lou ho chunga chun akikipah pon. Ahung keh a, ahung mom a, ahung kehdoh a nathah in mu teng le, ilungsunga hin kipana adim in. Ahung khan, hung khan a, ahung pah teng le, ahung ga teng le, ikipana achamkim in ahi. Hiti tobang chun, Pakai in achate ho, leiset a um a leng ho hi, ama angsunga ahung kehdoh ding, don thah lih leh a, thingna nou thah lih leh banga hi, Pathen hin anga a, ama angsunga hung kehdoh ding, ama a dinga kipana tah ahi, ti imu uvin, Pa Pathen thangvah in um tahen. Hijeh chun tuni hin inu, isopinu, ama hi, hiche thum hi galkai a thina hi chang ahitan, Pathen thilgon suhbulhitna a thi ahitah jeh hin, Christian hinkho a hin thina kiti hi akichaina hilouvin, Pa angsunga dinga akipatna joh ahi, ti imu thei jal un. Hitobang kinepna jouse eiboldoh peh u, i Pakai u Jesu Christan Calvary Cross a jona eiboldoh peh uva, chonset jona eiboldoh peh uva, tonsot a hinkem lou eiboldoh peh tah jeh uvin, amin loupi thangvah in um tahen. Hitichun tuni hin insung mite hon jong lungmonna le lhamonna Pakai a inei uva, hicheng hi igeldoh uva, ikilhamon diuvin Pakai minin ikitemun. Insung mite ho jouse Pakai in athah tah in lhamonna eipeuvin tin, athutheng iseidoh nau Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh tauhen. a taona nei u te. Kingai lheh jong leu hen, mithi umna ding mun chom, mihing munna ding um chom, mun chom, Pathen thilgon dungjuiyin, tunin Pi Nemjalhai a in mun, ahin lai sungsea ana chenna in mun dalha a mithi kikoina mun, phan mun jona che ding ihiu toh lhonin keima Reverend Lunkholal, Centre Church Tuibong in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin in muna kona lhahdohna kanei tan ahi. Hiche toh lhon chun eingailu hingjing ka Pau Pathen, nangma in hiche insung hi aman adalhah tengle, aman alodim mun, aumna mun, atouna mun, alupna mun ho jouse nangma Lhagao Theng thilbol theina hin lodim inlang, lungsunga a-ong lai ho jouse nangma Lhagao Theng thilbol theina hin lodim din kahung taovin ahi. Tua lhanlam kan jot u toh lhonin Pakai, lhanlam a thilong kan koidoh jou teng u jongle, O Pakai, hiche in mun a hin ama um tapon. Hijongle Pakai, thil phalou, ama lim tho a, ahilou le jat chom chom, leiset a Satan thilbol theina a kona mi lunghemsah go, mi sukicha go, ijakai thil ho aum ahile, Pakai nangma Lhagao Theng thahat jo chun loupina chang inlang hiche mun a kona hin nangma nanom anga, nangma umna in mun ahung sohjoh theina dingin, Pakai ijakai nangma khut. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Ponloupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kham banna dingin, ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dip dam e lhandampu, neisil thengin lhagaovin neipuiyin, jouse sangin, lungset pa Lal Christa meldei um chu. Muh kanom kalungkham banna dingin. Nilhum. Lhanmun chan in peuva chule kilom tah a kinte ho mang thei dia eikoi upa Pathen thangvah in um hen lang. Lhanmun a pan ana la a, gollhang ho hin, chule pate ho hin, lomsel a hitobang eina bolpeh ho chunga Pakai minin kipa thu iphong un, Pathen in amaho jong phatthei boh hen lang. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namaiya ulsa longa an neh nakihol a, naneh ding ahi. Ijeh inem itile nangma leivui bou nahin, leivui nalesoh kit ding ahiye. Pathen in athutheng isimdoh nau phatthei eiboh peh u hen lang. Tunin Pi Nemjathai leivui ahina a leivui toh chohal kitna diu ahin, ngailutna in eiho jouse in ivuinau vetsahna a, injo tengle lhahna achaina, lei chibai chaina, leivui khat cheh lhahna a ina lelut diu hintin, tuin Pathen thutep dungjuiyin leivui chu leivui anung sohkitna dingin tunin keima Reverend Lunkholal in Pi Nemjathai hi Pa angsunga choldoh dingin, chule hiche muna hi thokitna ngah dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin vuina kanei tan ahi. Eiho jousen ingailut nau, lei chibai chaina leivui khat cheh ana seplut te. Chutobang ma a chu athiho thokit jong hiding ahi. Monmang theiya kitu ahin, monmang theilouva kikaithou ahi. Manmo a kitu ahin, loupia kikaithou ahi. Hatmo a kitu ahin, thahat tah a kikaithou ahi. Tahsa bou kitu ahin, lhagao bou kikaithou ahi. Taona nei u hite. Loupi chungnungpen, tonsot tonsot a kikhel tih neilou, keiho a dinga Alpha le Omega, abul u kahung kipat nau le kakichaina diu ka Pau Pathen, nangma ka Pathen u nahi jeh in, leiset a kahung pen masang uva pat a eigongtoh uva le kalim kamel ho jouse hin gongdoh a, kahin sung uva kakimanchahna ding jouse eigontoh peh uva, kathi nikho diu eitep peh uva, chuteng le Pakai Jesu Christa tahsan ho jouse tonsot a kaumna diu mun nom chungnungpen chamkimna mun eigonpeh sau ka Pau Pathen nangma nahi jeh in, Hallelujah, namin theng loupi tah a kahin thangvah nahi. O Pakai, tuni hin leiset hinkho kum 65 tobang ahin man jou nungin, nathutep achunga aguilhungin, Pi Nemjathai, hiche leiset soh kit dinga hiche lai muna hi ama jong hung jal ahitan. Hiche toh lhon chun Pakai kahin tolut tauvin, nangma angsunga kehdoh dingin lhahdohna kahin nei tauvin ahi. Hitichun tunia hiche vuilimna kin kahin neinauva, aban bana kahung kimanchahna ding ho jouse, ahin vuh ding ho ahin, chuteng le ijakai kabol katoh jouseu hi nangma min loupina hi dingin, nangma Lhagao Theng thilbol theinan eiumpi cheh tadiuva, vuina kahin nei u toh lhona, nangma hung kichoisang jingjeng dinga, insung mite dinga jong hiche lhan mun hi Pakai lungmonna le kipana kinepna mun asoh theina dinga, hiche muna hin dalha ding kahiuvin, nangma Lhagao Thengin eilamkai diuva, ijakai vuilimna kin kahin nei u toh lhona, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Tuin avuhna chu lhanlai hon hin neipeh uvin tin, hiche sung, mipi jouse ana um, laisah diuva jong houbung lam pa hilou jongle, chenau jong hiti chun ana ngah u hite. Aloupi ti koiman sei jou lou. Tua ni. Thina lui gal a khopi hoitah a um e. Aloupi ti koiman sei jou lou. Tua ni lhum ngeilou, thingna jong pu ngeilou. Chungsanga khopi nomtah a chu. Thuthenga kinepna inei u. Kithudol khat in simdoh inting, chujou tengle thenga taona kahin nei le ajona hung ding ahitai. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinlah sumkon gin nunung pena chu haikhat sunga mitphet kal louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung gin ding chule athiho chu monmang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile monmang thei hin monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei in monmang theilou chu akivon a, thithei in thitheilou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, nami dena chu hoiham? Thina mi dena chu chonset ahi, chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla, i Pakaiu Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin umhen. Pathen loupina chang tahen. Tunin hiche mun hi mun theng, mun loupi tah khat chu ahitan. Van in jong ahetpi mun chu ahung hitan. Ipi jeh inem itile Pathen lim le mel a hung kisemdoh, tuni a Pi Nemjalhai ama in vangam hung lhun ni geiya, thokit ni geiya dinga akichan mun chu ahitah jeh hin, hiche mun hi tua pat chuteng le Pakai hung kit kah a dinga, ama a dinga pedoh hita lhon in, mun theng in um jing intin, hiche mun a kona hi ama pa angsunga navah tah a thokitna achan ding nikho hung lhun kahse a dingin, hiche mun hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina ama a dinga pedohna, lhandohna inei u ahi. Cross a kisun Late Nemjalhai apen kum 1956, athi kum, kum 2022. Pathen henga taona nei hite. Eingailu hingjing ka Pau Pathen, koi hile Jesu Christa tahsan chan chu. Amen. Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen. Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset Pa Lal Christa mel dei um chu mu kanom, kalungkham bana ding.